Gue lagi ngeprank, gue duduk di ini lagi ngeprank. Ada Junet, ada Junet, ada Junet. Gua kira yang masih di atas. Yang di atas masih bingung, di atas masih bingung. Gua sampai terheran-heran gua. Gak apa? Gua sampai terheran-heran. Ini bener juga. Panas tuh. Lu lagi, lu lagi, lu lagi. Ada. Tadi semangat pisan, saking semangatnya dicoplok tadi. Saya kira nggak lupa kali dia buat saya. Orang tukang teh sampai bengong. Bengong guys. Ini dari mana bang? Abang Evan aja. Bocah jangan pada berantem mulu ngapa sih? Pada berantem mulu. Ayo, ayo, pindah ke atas aja. Gede-gede apa emang? Eh, salam salaman dulu, salam salaman dulu. Sih jadi malu ya. Pak, saya punya Bingung. Bapak. Air hujan masuk ke kayak. Musim hujan telah bersemi. Selamat datang Bapak Imam. Semoga berkenan di tempat kami. Tepuk tangan dong. Oh, tepuk tangan dong, nanti ada yang kasih tangan. Kayaknya nggak ada. Ini dari Gua lupa. yang gitu. Kita Oke, lanjut kita aja aja. nih. Oke, ntar kita lanjutin lagi terus penampilan kali ini. Kita Ya, sekarang datangkan lagi ya, ada di Setu Celodok. Oke, ya, banyak Iya nih anak-anak. katanya dari Sanggar Kartika apa kali ya? Iya Kartika. Pulang pulang pulang. Jangan tinggi-tinggi, Bu. Ketek gondrong banget itu. Ketek gondrong banget lagi pada angkat tangan baik. Udah selesai, anjir. Udah kelar ngepranknya. Junaidi sekarang banyak nih malam lenong. Lenong Sina, Pajar Jaya. Gak boleh senar, gak boleh senar. Pajar Jaya. Ntar malam saksiin lenong. Ada ini banyak dah seru-seru dah pokoknya lenong. Kita jalan-jalan dulu bentaran. Ayo, apa? Nanti Apa? ada bintang tamu. Bintang tamu siapa? Bintang tamu siapa? Hah? Bintang tamu siapa? Bintang tamu Oh, sama-sama. Haji Bokir. Haji Bokir. Bokir apa? Manori. Terus? Kalau datang gimana? Lu tanggung jawab. Iseng. Iya. Aduh, weh, ini sponsorshipnya jangan di center ini, aduh. Oke, kita banyak musisi-musisi Tinggal kita mau ngecek nih, ke sana ya. Ini ada Bang Firman, terus ada Bang ada siapa lagi di sana? Kita ngecek kelongok-kelongok, ayo kalau mau ngeliat-ngeliat panggung lenong kalau lagi istirahat begini nih. No, tukang son no. Juga. Bang Eman. Tuh, orang gila tuh. Ada emang lobby mulu. Kira kayak gini tuh, ada yang lagi main game, main handphone. Bang Sam yang habis kena prank tadi itu dia namanya apa? Ini penyanyi-penyanyinya tuh, emak tuh, banyak. Penyanyi senior semua. Ayo Bang Firman ya tuh. Satu pedes yang satu pedes sedang, yang satu pedes yang satu sedang, yang pedes buat ngerjain orang. Jahat bener bang. Ustadz aneh, guru saya ngaji kalau di rumah. Doain bininya besok menuju bulanan. Amin. Biar pada sehat bayinya. Amin ya Allah. Katanya mau di ya. Orang-orang 7 bulan bacain doa dia mau ditanggapin lenong.